Nyiricubahiro umukuru w'igihugu ahejeje kugirisha inama imvukira za komine Muha. Ni inama iza mu rukurikirane rw'inama amaze iminsi agirisha imvukira zo mu gisagara ca Bujumbura, aho yiyemeje ko azomara imyaka 2 ariko abagendera rimwe uko amezi 3 atashe kugira ngo abigishe ibijanye n'ubuzima bw'igihugu, bazirikane igihugu ibijanye n'ubuzima bw'igihugu bahereye ku gisagara cabo. Muri iyo nama rero umukuru w'igisagara ca Bujumbura niwe yafashe ijambo bwa mbere, aho yabanje gushimira nyine cubahiro umukuru w'igihugu amubwira yuko izi nyigisho ari imboneka rimwe. Ati muri kahise twarumvise abakuru b'ibihugu twabumva mu maradiyo canke mu binyamakuru, amateleviziyo yo aje vuba, atariko mwebwe muradusanga ku kivi tugasangira ijambo, tugasangira ibikorwa, tukabibonera. Ati izi nyigisho rero mumaze iminsi mutugirisha zimaze kugira akamaro kanini cyane, kuko hari imigambi myinshi iri kwirarangurwa. Abanyagisagara batanguye kujijuka, bavuye ibuzimu baraja ibuntu, mbere batanguye no kwitunganiriza imigambi n'amashira hamwe ateza imbere igisagara cabo. Nyine mukuru w'igihugu nawe rero yabashimiye yuko atari bakati yunguruza, bariko baratera intambwe bihereye ku nyigisho yabaronkeje, abasaba gukomera ku muheto no kubandanya. Arabaha inyigisho zitandukanye zizobafasha guteza imbere igisagara cabo, gutyo n'igihugu kigatera imbere. Aho aragaruka kenshi ku gisagara, akabumvisha igisagara icari cyo, ko gisagara ari wo mutima w'igihugu. Ati rero vyose iyo umutima w'umuntu umeze neza, umubiri w'umuntu umera neza, amahoro mu muntu araboneka, mbere agaca asasagara no mu kibano.